Ташиев ага карата коркутуулар камтылган флешкасы бар кат келгенин билдирди. Ош шаарында адам өлтүрүүгө шектелип 27 жаштагы кыскармалды. Бул тууралуу маалыматты 20-ноябрда шаардык милициядан тастыктады. Маалыматка ылайык, милицияга 17 ноябрь күнү саат 9:00 чамасында Масалиев көчөсүндө жайгашкан көп кабаттуу үйлөрдүн биринде аял кишинин жансыз денеси жаткандыгы тууралуу билдирүү түшкөн. Маалыматты тактоо үчүн жерине ыкчам тергөө тобу барып, Баткен облусунун 36 жаштагы тургуну киши колдуу болуп каза болгондугун аныкташкан. Бул факты адам өлтүрүү менен каттуу алынып, шектүү катары аны менен чогуу жашаган Ош облусунун Кара Суу районунун 27 жаштагы тургуну кармалган. Суракта ал курбусу менен спирт ичимдигин ичип отуруп чырдаша кеткенин, маркумду спорттук шымынын бел боосу менен муунтуп өлтүргөнүн айткан. Шаардык милиция учурда шектүү убактылуу кармоочу жайга киргизилгенин, тиешелүү экспертиза дайындалганын, тергөө иштери жүрүп жатканын кошумчалады. Жана башка жаңылыктар түрмөгү видеого лайк басып, Манас ТВ каналга катталып, акыркы жаңылыктардан кабардар болуп туруңуз. Пакистанда 11 күч кызматкери кол салуудан мерт болду. Пакистанда күч кызматкерлерине каршы жасалган чабуулдан кеминде 11 кишинин өмүрү кыйылды, дагы 10 киши жаратылды. Бул тууралуу Машал радиосу 20-ноябрда кабарлады. Кол салуу 19-ноябрдын кечинде өлкөнүн эң кооптуу жана тынчсыз аймагы болуп эсептелген Хайбер Пахтунхва провинциясынын түндүк батышындагы Бану шаарында болгону, коопсуздук кызматкерлери бараткан автомашина бутага алынганы, жарылуу жана атышуу болгону кабарланды. Жергиликтүү тургундар Машал радиосунун кабарчыларына айтып беришкендей, атышуу жарым түнгө чейин уланды. Кол салуу үчүн жоопкерчиликти өзүнө пакистандык талиптердин Хафиз Бахадур тобу алды. Өлтүрүлгөн күч кызматкерлеринин саны 11 эмес, 23 экенин билдирди. Бул маалыматты көз каранды эмес булактардан тактоо мүмкүнчүлүк жок. Окуя Пакистан бийлиги жана аскердик жетекчилиги Исламабадда жыйын куруп, согушкер топтордун зомбулугу күчөгөн абалды талкуулап жаткан учурда болду. Булак Азат. Сосновка постунда оор жүк ташуучу унаалардын бардык түрүнө саат 15:30дан тарта убактылуу чектөө киргизилди. ОКМ билдиргендей, Бишкек-Ош унаа жолунда кар жаап, жол тайгак болуп жатат. Мындай чектөө кырсыктардын алдын алуу жана жол тыгындарын болтурбоо максатында киргизилген. Жолдун абалы жакшырган учурда чектөө алынат, кошумча маалымат берилет. Ташкент облусунун Неравшон шаарында дээрлик 7 килограммдык ымыркай төрөлдү. Өзбекстандын облустук саламаттыкты сактоо башкармалыгынын Гелин Кесерова менен төрөгөнүн маалымдалган. Ушул жылдын 9 айында Өзбекстанда 693 төрөт катталган. Ташиев ага карата коркутуулар камтылган флешкасы бар кат келгенин билдирди. УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев бүгүн 20-ноябрда журналисттерге берген маегинде уюшкан кылмыштуу топ менен күрөш башталгандан бери ага жана анын үй бүлөсүнө карата болгон коркутуулар тууралуу айтып берди. Камчыбек Ташиев кечээ иш сапардан кайтып келгенде анын атына белгисиз адам тарабынан кат жана баштык жиберилгенин айтты. Баштыкта бир нече жолу каттын жеке мага жиберилгендиги тууралуу жазылган экен. Ал 2-3 жолу оролуптур. Анда флешка жана кат бар экен, деди ал. Ташиев катты жиберген адамды издеп табуу оңой экендигин белгилеп, президент Садыр Жапаровдун тапшырмасы менен тергөө башталгандыгын айтты. Ал бул флешканы Садыр Жапаровтан кийин эле журналисттерге көрсөтүп жаткандыгын кошумчалап, кийин анда камтылган маалымат тууралуу айтып берди. Президенттин буйругу менен башкы прокуратурага, Ички иштер министрлигине, УКМКга тапшырма берилди. Президент карап, иликтөө жана изилдөө жүргүзүүнү тапшырды. Ажообуз анын мазмунун коомчулукка жарыялоо керектигин айтты. Мага президентке же биздин үй бүлөлөргө бир нерсе болуп кетсе, анда бул маалыматты баары билиши керек. Катта мени жана үй бүлөмдү жок кылбаш үчүн шарттарды аткаруум керектиги жазылган. Бул жерде түздөн түз коркутуулар бар. Бул кандайдыр бир атайын кызматтын кызматкеринин иш ыкмасы экени ачык көрүнүп турат. Ага ишкерлерден, криминалдык авторитеттерден көп акча төлөнгөн. Алар таразанын бир жагына менин жана менин үй бүлөмдүн коопсуздугун, экинчи жагына өздөрүнүн каалоолорун коюшту. Мен уюшкан кылмыштуу топтор менен күрөш баштаганда мындай коркутуулар болорун билгем. Алар мен күрөштөн баш тартышым үчүн басым жасаарын билчүмүн. Бирок андай болбойт. Мен силерден коркпойм, силер менден корккула. Мен элдин жыргалчылыгы үчүн күрөшкө чыктым. Мен сунушталган миллиондорду силерден алган жокмун. Биздин өлкөдө кылмыштуулукта, олигархияда болбойт. Мени жок кылсаңар, анда мунун баары кайтып келет. Мүмкүн мага зыян келтирет дерсиңер. Бирок мен азыр тирүү кезде баштаган жолумдан кайтпайм.
Бул адамдар менен согуш уланууда. Өлкөбүз мыйзамдуу, демократиялуу өлкөгө айланат. Башка мамлекеттерден артта калбайбыз. Бизге тоскоолдуктар болуп жатат, бирок экономикада жылыштар бар. Азырынча азыраак, бирок бул башталышы гана, деди Ташиев. Булак Баракелди. Азырынча коркутуулар ким тарабынан болгону белгисиз, аны бардыгын следственный группа тактайт. Азыр эми бул могул катты биздин комитетке ким алып келип берген? Кандай жол менен менин столума түшүп калды? Кайсыл биздин орган ушуну алды? Управление делопроизводства деген прием писем деген бар. Дагы башкалары бар. Ким алды, ким алып келип берди, качан алып келип берди? Но это не просто бумага, тут уже пакет. Видно. При передаче, при получении, она как вещественное доказательство видно. Поэтому, я думаю, большого труда не составляет, что выявить тех лиц, которые принесли. Это одно. Второе, по этому поводу дано, я еще раз говорю, поручение нашего уважаемого президента следственной группе, и она сейчас будет работать, дальше будет выявлять. Я думаю, они даст ответ. Я сейчас пока никаких ответов не могу дать. Можно еще уточнить, какого рода условия они выставляют? Ну, я думаю, вы из этой флешки сами узнаете, но единственное условие, они говорят, у одного олигархата, которому изъяли средства в пользу государства, ни копейки от этого олигархата я себе карман или кто-нибудь не получил. Все, что у него взяли, мы передали государству. И банки, и деньги, и имущество, и земли полностью государству передано. Так? Вот они мне ставят условия тем, что я этих финансовых, всех этих изъятых имуществ должен возвращать им. Должен возвращать. Для этого они поставили даже условия, какой сигнал я им должен давать. Вы сами прочтете там в этом письме. То есть я еще раз скажу, никогда я эти условия выполнять не буду. Я служил государству, я служил нашему народу, так и будет, я буду служить. Я еще раз повторяюсь, я вас не боюсь. Неуважаемые передачи вот этой писем, кто бы то ни был, кем бы ты ни был, да, ты можешь меня уничтожить, но мой дух кыргызский никогда не уничтожишь. Я предан своему государству, так и останусь. Но я очень надеюсь, мы их выявим. Очень надеюсь, мы их выявим, вставим перед вами и общественность будем информировать, кто это передавал письмо, кто писал, кто угрожал. Может быть, здесь только один человек где-то сидел, написал. А может быть, действительно, как он говорит, подготовил несколько десятков бойцов, вооруженных, которые готовы делать переворот в нашей стране и которые ждут крови многих людей, если я этого не сделаю. В первую очередь мою и моей семьи. Посмотрим, жизнь покажет, кто кого победит. Можете назвать фамилию олигарха, который упомянут? Ну, я думаю, сейчас, пусть это будет секретом, я здесь не скажу, вы сами сейчас прочтете, там четко написано, и фамилия, и имя, и как, что, к чему. Еще один вопрос. Письмо вам положили в ящик, который всем... Нет, не ящик. Ко мне каждое утро приносит много бумаг на мой стол. Так? Я 2 дня был в командировке. Вчера ночью только прилетел. Поэтому сами прекрасно знаете, вчера даже я не смог присутствовать на футболе. Так? Сегодня утром, 5 утра я уже был на работе. 5 утра был я уже на работе. Уже как раз у меня до 9 часов я работаю с почтой утром. Как раз с почтой работал, и это выходит у меня. У меня на столе уже было, лежало. Я же поэтому говорю, сейчас если легко найти, кто занес ко мне на стол, там просто полностью наблюдение. Кто это управделам и принес? Управделам откуда взял этот пакет? Управделам куда поступило? Через какой ящик поступило? То есть все легко проверить. И какой человек будет принес. Это тоже, я думаю, следственная группа проверить. Поэтому я это взял со своего стола, в папке, как среди многих писем. И взял его, порвал, посмотрел там, а там флешка вышла. И я сразу же через компьютер проверил. А получается, если управ делами вы сказали... Не управлял, управлял делопроизводства. Все.
управление делопроизводством ГКМБ. Их почта вышла. Они ко мне занесли. Они откуда взяли, что к чему, я думаю, следствие разберется. Данное происшествие я хотел бы, по поручению президента обратно же, я хотел бы довести до вас, чтобы общественность тоже также это было, как бы, общественность тоже было, знала, да, эту информацию. Я сейчас начну вам показывать. Так. Куда упало-то? Вот. Сегодня утром пришел на работу. Официально ко мне через мою почту управление делопроизводством поступил мне вот такой пакет. Вот такой пакет. Так? Этот пакет я открываю пакет. Ну, правда, сперва я не знал, что там очень важное какое-то сообщение есть. Просто мне очень много пакетов поступает. Я этот пакет открываю. То, что здесь при открытии этого пакета сломались даже несколько штук, вот, крышка вот этого пакета, потому что этот пакет был опечатан вот такими печатями, так, снаружи. Вот. Я сломал, естественно, этот пакет. Вот такое, по-моему, было, да, вот такое было, вот так. И это тоже вот здесь было. Внутри пакета было написано вот что. Тоже я просто взял и разорвал и выкинул мусор. А потом обратно пришлось мне собрать их. Здесь было написано о том, что лично Хамчебеку Кадыршаевичу, вот. Лично Хамчебеку Кадыршаевичу, можете посмотреть. 2-3 раза написано, 2-3 раза завернуто это все было. Вот. Хамчебеку Кадыршаевичу было так написано внутри. А внутри этих документов, то есть бумаг, был вот такой конверт. Тоже опечатанный. Вот такой конверт был. Так? А внутри этого конверта был единственная вот такая флешка. Вот она флешка. Другого ничего не было. Ни писем, ни отметок, ничего не было. Вот такая флешка была. И эту флешку я сейчас вам отдам. Я эту флешку второй раз показываю. Это только президенту показал. Сейчас президент у себя переписал. И вам отдаю. Вы тоже можете переписать у себя. Потом переводить на кыргызский язык, на другие языки, там, что хотите. Так? И эта флешка лежала внутри вот этого конверта. Вот этого конверта, так? Я вот так посмотрел. Внутри вышел только вот одна флешка вот такая. Я хотел поставить в этот, оказывается, компьютер. Оказывается, сюда надо вот такой подставник нужен. Попросил сотрудника, он принес, я вот этот поставил и через компьютер прочел, что там написано. Я вам сейчас расскажу только содержание, а полный текст вы сами возьмете, потом вы сами рассмотрите. Потом я отнес президенту, президент прочел, посмотрел, и он мне дал поручение это все создать, расследовать, рассмотреть, и что потом, и это было достоянием общественности. Если завтра что-нибудь случится со мной, с моей семьей или с кем-нибудь президентской семьей, чтобы общественность знала, это было заранее предупреждено этими людьми. Я все это материалы сейчас передаю. Я уже проводил через свою службу собственной безопасности расследование, но президент сказал, нет, говорит, мы это будем проводить следственной группой. Вот. Кстати, какой-нибудь там компьютер поставите, а потом перепишите какой-нибудь компьютер, да, а потом раздадите себе, ладно? А потом заберешь, ты мне это принесешь. Хорошо? Возьмите, пожалуйста. Прямо сейчас сделайте. Теперь давайте перейдем о содержании этого письма. Так? В этом письме указано о том, что я должен исполнить какие-то условия для того, чтобы они не могли
они не могли уничтожить меня или мою семью. Так? Они это условие тоже открыто сказали, какие условия я должен делать, что я должен делать, каким образом должен поступать. Общее содержание этого письма этими состоит. Мы посмотрели, да, здесь есть прямые угрозы, но и здесь явно видно, это методика работ каких-то спецслужб. Кстати, в этом письме также написано, что он является представителем спецслужбы, которому очень много оплатили и хочет этот заказ исполнить. И что он говорит? И говорит о том, что ему очень много заплатили олигархи, криминалитеты. Так. В этом письме открыто они заявляют, кому я должен помочь и каким образом должен помочь. То есть они условие такое поставили, что на одну чашку весов поставили мою безопасность, безопасность моей семьи, моих близких, и на другую чашку весов поставили исполнение их желаний. Так? Я сразу открыто заявляю, что когда я поступал в эту должность и начал работу, борьбу с ОПГ, криминалитетом, олигархатами, неправильными олигархатами и другими, я знал, что такие угрозы мне будут. Я знал, что таким образом они будут как бы оказывать давление, чтобы я свернул с этой пути. Естественно, этого не будет. Естественно, этого не будет. Я сразу через вас, уважаемые журналисты, хочу обратиться к этим людям, которые мне оставили вот это заявление о том, что я вас не боюсь. Наоборот, вы меня боитесь. Вы меня боитесь. Я вышел на эту тропу войну с вами во благо нашей страны, во благо простых людей, в обеспечении безопасности нашей страны, а не для своих личных целей. Конечно, вас разозлило то, что предлагаемые миллионы я не взял у вас, несколько миллионов, десятков долларов, возможно, даже сотни миллионов долларов. Да, вас разозлило то, что вы не смогли со мной договориться, и вы знаете перспективу моей деятельности. Вас в нашей стране не будет. Ни криминалитета, ни ОПГшников, ни неправильных олигархатов и других людей, которые нечестным путем хотят зарабатывать или занять место в кресле, не будет вас в нашей стране. Да, если вы меня уничтожите, может быть, это обратно вернуться. Да, может, если вы каким-то образом меня навредите, но пока я живой, я с этой пути не свернусь. Вот это вы знаете. Я еще дополнительно хочу сказать, что за все эти годы, за 4 с лишним лет, я уже 5-й год работаю главой спецслужбы нашей страны, на президента было подготовлено дух покушения. Дух покушения. Мы это